Yog nyob rau Oklahoma, Hmoob lub tsev loj loj, Hmoob tsev no, tsev no yog npuag thaiv lub, npuag thaiv yaj na. Qhov av no tag nrho ntawm no nws li. Cov tub qaib no yog nws cov tub qaib thiab. Tub qaib loj thiab ntev kawg na, saib na. Plaub lub ka das na, lub no yog peb lub tsheb. Ces muaj ib lub, ob lub, peb lub, plaub lub, lub no, plaub lub tsev aib qaib. Ces muaj tej tsheb no thiab, muaj tej tsev no thiab. Saib, qhov no muaj nkauj nyuj hauv no thiab. Muaj cov nyuj thiab, siv nyuj khi nkaus tab. Ces kuv coj nej mus saib, peb mus saib qaib ib leeg, kuv mam thaij qaib nej saib, saib nws nkag lub twg saib kuv mam hu, kuv mam saib, kuv mam thaij rau nej saib hais tias lawv yug qaib khaws qe, cov qaib khaws qe ntau npaum cas na.